Yo no soy tu amigo, me dijo mi papá una vez. Al principio no entendí bien, pero después me di cuenta que un amigo no te cuida más que él mismo. No se mete en tus batallas cuando él está en plena guerra. No piensa en tus problemas con la misma importancia que los suyos. Un amigo no trabaja hasta tarde por ti, por la familia. No da todo sin esperar nada más que verte feliz. Y no te da esa tranquilidad que te da un padre. Pero no más, por llevarte la contra, si eres mi amigo y también mi papá. Te quiero. Tranquilo, mi amigo, el futuro está empezando.